Silagissaq. Kavaajorli oqungajappasikkunarpoq. Ippassaq filmilera takullugu mikrofon ujaminik attuuttaqattaarpalerivoq tusarniiusaisa. Vlog Week Challenge Day 2. Nassiussiartulersugaana. Tusullumi eqqartorsamaarlugu. Sunama. Nå ja, tattoo. Tattooserneq. Maqaliineq aallarteqqaarnera. Tassa taanna ullumikkut eqqartussamaarpara. Aallarteqqaarpiarnera eqqaamorpiarneq ajugusakkiga. Maqaliineq tattooreqqaarpiarama. 16-imiinngikkunik 14, tamassi missaa, 16, 17, 15. Tamassi missaani tassa tattoo misileqqaarpiarpara, tattoo maskiina. Taamanikkut kammalaatima tattoo maskiina uagutsinnitsoq misilikkumanikuuara aterimanikuullugu. Qangali misilittarnikuullugu. Misilikkusuttarnikuullugu. Tassa taamaasillunga aallartissutiginikuuara taanna. Aamma suliarigaa tassani isersinnaavara. Akisugut. Taava. Taamani tattoo maskiina aallartissutigiga coil machine. Nipitiit immikkut gripilertakkat, immikkut tubilertakkat, tubiliaat. Qanormaa, saavata tungaaniittoq. Kisianni tuapuujarpara. Kisianni immikkut ikkussuuttakkat soorlu Paariserfik tattoo maskiina ilassutigisassava imaluunniit nåle. Meqqutilerniaraangama atortut ikkuttagaq aamma immikkut. Soorlu immikkoorallutik suliassaq qujanarpoq. Kisianni tassa taamaattumik aallartissuteqaqqaarnikuuvunga coil machine. Immaqa. Nipitoorsuit. Meeraallunga nuannarigakku titartaanut. Taava ilaarsiniikkuittarlunga taamani titartaasarnikuuvunga meeraallunga soorlu. Plakatiuteqarnikuugama aamma imaat. Pokémoninik, taava Pokémon assigiinngitsuararpassuit. Taava ilaarniaqattaartarnikuullugu aamma eqqaamasarpara. Assigiinngitsukujussuarnillu aamma titartaasarnikuullugu. Taava tassa kammalaatik tattootaajortukujussuit, soorlu tattootaajortukujussuit nuannaraliit tassami uanga pisaarusuttarlunga taava kisianni soorlu imaattarlunga nalullugu qanittumik sumik pisaassanerlunga. Taava eqqarsaatigigatsigu tallannikuullugu ujaarlertarlunga sivisuumik. Taava nassaariarama tassa tattootsippunga aamma. Tattootereernerma kingorna misilittarniakujullugu aallartittunga kammalaatima tassa tattoo maskiina uagutsinnikkiarmat tassani. Taava tassanngaanniit aallartikkiarlunga. Nammineq atortunik pisaajortorujoorpunga. Taava Danmarkimi piniartarnikuullunga eqqaamavara. Maanga Holstebromi. Tattoo, qanormaa tattoo.dk-nngikkunik tattoo.dk. U ataasiinnaq. Aa, tassannga piniartarnikuuvunga. Allatut ateqarnikuuvoq eqqaamanngikkiga una. Tassa pisaareernerma kingorna misilittaarujoorlunga taamatut aallartinnikuuvunga. Soorlu stregit, tassa narluinnartut, bogstavit, kisitsisit, soorlu tamakkuissuit aallartissitiginikuuakka. Taava kammalaatikka, ilaquttakka nalunngisakka, misilittaatiginikuuakka, soorunami piumasut. Taakku qujanarnerpaapput, tassami ila taakku qanngitsuuppat maanga killissimanavianngikkaluarama. Misilittaatigingaatsiarnikuugakkit. Taava tassa taamatut ingerlarujooriarlunga. Taava paasineqariarmat taamatut misilittaarujoortunga imaluunniit aallartinnikuusunga. Taava tatovørtikkimasoqallattaalerluni aallartinnikuuvoq. Taava tassanngaanniit ineriartorujoornikuupput suliarisartakkakka misilittaanerit ingerlariarmata. Assikujuit tammaagakkit tammaqarnikuugamik siulliit suliarisartakkakka. Qaqortumut nuunnikuullunga atortukka aamma nassarnikuuakka taamani imaluunniit juulliseriareerluta taanngikkipput pinerpoq. Juulliseriareerluta uteqqikkatta maskiinat atortukussuit nassarnikuugakkit. Taava taassuma kingorna nutaanik pisaarnikuuvunga. Tassa tattoomaskiinat nutaat. Coilit taakku ateqqaarnikuuakka, piseqqut. Taakkua nassuiaatigivakka. Kisianni aajuna taamani pisaarinikuusara. Mast coilininngaanniit allaaneq tassa wirelessiuvoq. Imaattoq. Siullermik ila nassuiaavunga tuupit, gripit, soorlu tamakkuissuit immikkut ikkussoqqaartakkat. Taava kisianni nutaat soorlu batteritortuuvoq, taava rotary, ilaa tungaanut maskiinat kaavinnerani meqqit ajattarlugu pivaa. Taamaammat rotary machine, ima cartridges ukua meqqitit uunga ikkutiinnartagaapput. Taamaammat pisariitsunnguuvoq iluarlunili aamma malinnarneruvoq suliat kusanarnerusumik ingerlasartut. Tassa soorlu ugguuna voltit sakkortussusai aamma inississinnaagamik iluarsagutaarpoq. Tassa tassanngaanniit tarralersuinerit ukua annerusumik misilittarnerulerpakka aamma tassani. Una pisaarereernerup kingorna. Pisaarereernerup kingorna Facebook-sidetarnikuuvunga aamma. Arnaatima siunnersornikuugaminga. Qaa, Facebook-sidetarniarit, sananiarit soorlu. Suliat tassannga ikkuttalerniassavat, allat aamma takusalerniassavat soorlu. Aallaqqaammut nangaajusukkaluarpoq. Qanormi ateqassaani soorlu taamaalilluni. Taava Facebook-side asiliinnaq imatut sananiarlugu. Misilinniaannarlugu, Facebook-sidemik profilininngaanniit sanasiisaarpunga taamatut misilinniaannarlugu. Taava asiliinnaq atsiinnapajukkakka arlaannik tattoo. Suna. Taamatut atsiinnapajukkiarlugu toorakku. Taava naammassisoorlugu. Facebook-side naammassilluni. Okay, angilermi. Taava ima kusunnikuunnginnama aamma ima uanga nammineerlunga atera atorlugu soorlu Tittus Tattoo, Tittus by Tattoo, Tattoo by Tittus soorlu TME imaluunniit taamatut soorlu arlaannik tattoo soorlu taamaatsiinnapajunikuuara. Imatut isumaqarujussuarpallaarnanga kisianni immaqa oqariartaasinniinnerusaannarpoq. Siullermik taanna pisaareriarakku tarralersuinerit annerusumik sungiusarlugit aallartinnikuuakka. Tassa tatovørtikkimasoqallattaasalernikuuvoq paasineqaleraluttuinnarninni suliakka. Soorlu assigiinngitsut nuannarersagutaarpakka aamma taakkua. Soorlu ukua siulliit misilittaatiginikuusakka ila oqaatigivakka stregikujuit, titarneriinnaat, bogstavit, normukujussuillu. Tassa taakkua aallartissutigalugit pissanganarnikoorujussuuvoq. Tassa nutaaq sunaluunniit misilileraanni ila pissanganartarami. Taava taakkua tassa qaangiutereermata tarralersuinerit ukua aallartilerakku aamma taamaannikuuvoq. Pissanganarnikuupput. Tamaanga pereernerma kingorna. Tassa taamaasillunga aamma amiisaq. Una fake skin atorlugu portrætsit. Tassa kiinnat misilittarlugit pinikuuvunga. Aajuku. Assigiinngitsut ukua teknikkit atorlugit suliaapput soorlu una. Aana, una stregilersut atorlugu sanaavoq. Stregilersut atorlugu tassa stabilizering atorlugu tarralersigaalluni. Soorlu uani takuneqarsinnaavoq aamma tumpa tarralersitaq atorlugu uani sanavara taava aamma allaaneruvoq. Taava Marilyn Monroe aamma tarralersitaq atorlugu sanavoq. Taava unuma, Wednesday. Una stregelersitat atorlugu sananikuuvoq. Taava kianiipput tarrak maanna. Aamma Ujarneq Fleischer. Tassa taanna isai angisuut. Isai anginaarnikuugakkit. Aamma una Snoop Dogg. Tassa aamma Snoop Dogg misilinnikuuvoq. Aamma Mario, it's me. Una ima tarralersorneq nuannerunartilerluni misilinnikuuara aamma. Tassa una stregelersiit taanna atorlugu aamma suliaq. Ja, kiinnat aamma tassa misilittarlugit ingerlanikuuvunga. Massakkut taakkua killiffigivakka. Imminut atorlunga aamma niukkut misilittaatiginikuuara. Tassani tarralerseriveriaaseq nuannarinerusara annerusumik atorlugu suliaqarnikuullunga. Tattoomaskiinamik pisarnikuuvunga aamma. Rotary ukua atileriarakkit tassa mærkeqataanik nutaanertaanik pisaaqqammerpunga. Taanna iluarsagutaarpoq. Stroke inississinnaagamik. Facebook-sidera alakkarusukkukku. Tassaniipput aamma suliakka takuneqarsinnaallutik. TikTokeqarpoq aamma. Aamma taamatulli. Imaallaammi aasiit arlaannik tattoo aamma aallartinnera paasisaqarfigilaarpat ullumikkut Vlog Week Challenge Day 2. Taamatut iluseqarpoq. Nuannarigikkit likeruk, subscribersimanngikkilli subscriberina, notification nammineq illit kikkusukkukku. Qujanaq malinnaagavit. Aqagu takuss.